Сеҥымаш кечын Йошкар-Ола уремлаште военный техника эрта, а Сеҥымаш парадлан пӧлеклалтше репетиций-влак 16 апрель гыч эрташ тӱҥалыт. Чылаже вич гана тренировко лиеш, кокытшо механизированный колонна дене. Кугу ачамланде сарыште сеҥымылан 71 ий теммым палемдаш ямдылалтме нерген Марий Эл вуйлатыше Александр Евстифеев да республикысе правительствын еҥже-влак вашлиймашыште каҥашеныт. Посна кугу тӱткышым «Курымашлык полк» акцийлан ойыреныт. Тений тушко уло республик гыч 30 тӱжем утла еҥ ушна. Марий Элым вуйлатыше Викторын еҥже-влаклан «Курымашлык полк» акцийыште участник-влаклан нунын родо-тукымыштын портретыштым ямдылымаште полшаш ушнаш йодын. Сеҥымаш кечын 74-мше идалыкше вашеш республикын кажне районысо да оласе администраций памятник ден обелискым уэмдыме пашам эртарышаш. Тиддеч посна волонтёр-влак «Шарнымаш вахте» акцийыште Георгиевский тасмам шаркалат. Тыгак нуно районла мучко ветеран-влакын, нунын тулык ватыштын илыме условийыштым аклышаш улыт. Кӧлан полыш кӱлеш, тудлан полшат. Сарын ик участникшат полыш деч посна кодшаш огыл, палемден регион вуйлатыше. 2031 ийыште Марий Элыште «Тазалык аралтыш» нацпроект почеш медицинский организаций-влак негызеш онкологий полышым пуышо амбулаторный рӱдер-влак почылтыт. Нуно тыгай тӧнеж-влак пелен лийыт, кушто злокачественный манме пуалмым жапыштыже диагностикым ышташ кӱлеш оборудований ден специалист-влак улыт. Онкологий ваштареш кучедалмаш регионысо проект почеш лишыл 5 ийыште республикыште кум медицина организацийыште у оборудованийым шаҥдарат. Тушто онкологий черым пален налыт да тудым эмлаш тӱҥалыт. 2034 ий марте «Тазалык аралтыш» нацпроектым илышыш пурташ Марий Элышке 12 миллиард теҥгем колтат. Марий Элыште рӱдоласе чыла йоча поликлиникым ик телефон номер дене ушышо колрӱдер пашам ышташ тӱҥалын. Йоча медицине тӧнежын пашаж нерген иктаж уверым пален налаш, йочам специалист деке возаш але врачым мӧҥгӧ шӱжаш — чылажымат ик телефон номер гоч ышташ лиеш: 262 775. Ача-ава-влаклан у номер дене тунемаш кок тылзе пуалтеш. Лачак тынар жап поликлиникылаште тошто номер-влакат пашам ыштат. Ушештарыман: колрӱдерым «Бережливая поликлиника» манме проект кышкарыште ыштеныт. Тиде проектын тӱҥ шонымашыже — пациент-влаклан медицине тӧнежыште йӧнан условийым ышташ. Советский районышто тулык да ача-аван попеченийже дечын посна кодшо куд самырык еҥ пачеран лийын. Пачер дечын сравочым республикысе туныктыш да шанче министр Наталья Адамова ден Советский район администраций вуйлатыше Антон Трудинов кучыктеныт. Тений Советский район тулык да ача-аван попеченийже дечын посна кодшо икшыве-влаклан пачерым ик эн ончыч налын. Ӱдыр ден рвезе-влаклан илым верым айлыме договор почеш пуэныт. 5 ий жапыште районышто 32 тулык йоча шке илым веран лийын. Ешарыман: Марий Элыште тиде программа дене тенийлан бюджет роскотым 63 миллион теҥгелан шукемденыт. Садланак тений кодшо ий дечын шукырак тулык икшывылан пачерым пуат. Ший пӱян Ший Пампалче, Чоткар-патыр, Овда. Ынде марий калык йомак-влакын тӱҥ персонажыштым уэмдыме форматыште ужына, комиксыште. Викак каласен кодыман: автор Александр Окольников шке пашаштыже марий йомакым огеш каласкале, марий эпос негызеш шке ойыртемалтше сюжет-влакым шочыкта. Молан лач тыгай стильым, комиксым ойыренам? Кызыт тиде пеш йодмашан жанр. Йот элаште тудым самырык тукым пеш йӧратен лаштыкла. Лач йомакым, эпосым лудын шинчаш тудлан, очыни, йокрок. А теве фэнтези стильыште ыштыме комикс ӱдыр-рвезе-влаклан келша, шонем. Сюжет линийым эскерен, вуйдорыкым пудыратыман. Тидын дене комикс пайдале да оҥай. Комиксым ышташ тӱҥалме деч ончыч Александр Окольников марий мифологийым, космологийым ятыр шымлен. Мутат уке, йомак-влакым эше ик гана шергалын лектын. Мутлан, икымше комиксыште марий мландышке кайыкын лудын чоҥештен толмыжым, тудын дечын чумыр марий калыкын кузе лекмыжым ончыкта. Тыгак икымше ужашыште марий персонаж-влакым пуртен. Теве икымше лаштыкыште Чоткар-патырым ужына. А могай патыр? Имне деч посна. Чоткарынат чапле имньыже уло, но тиде биоробот, кудыжо мотоциклыш савырна. Чоткар-патырын йолташ ӱдыржӧ Ший пӱян Ший Пампалче уло. Тудат тыглай огыл, а электронный. Шонымо семын лиеш гын, чылаже 50 комиксым лукташ палемдыме, кажныштыже 30 лаштык марте. Ончыкыжым нуным ик книгашке чумырат. Икымше комиксын тиражше 1000 экземпляр. Тудо кеҥеж марте ош тӱням ужшаш. Савыктышым интернет гочын, тыгак сувенирым ужалыше кевытлаште налаш лиеш. Александр Окольниковын тӱҥалме пашаже сай акым гына сола. Тудо иканаште кок мераҥым покта. Еҥ-влакым лудаш да шке калыкын историйжым шымлаш тарата. Мутат уке, йот элласе комикс-влакым лудаш иктат огеш чаре, но тидын годым шке калыкын савыктышыжымат мондыман огыл. Марий Эл кугыжаныш куштышо да мурышо ансамбль элнан тӱҥ сценыштыже. Мартыште Москва олаште «Танцуй и пой. Моя Россия» фестиваль эртен. Тушко элнан эн сай куштышо да академический хоровой коллективше-влак погыненыт. Тиде кастене сценышке тӱжем утла профессионал участник лектын. Мурызо, музыкант ден куштызо-шамыч. Марий Эл гыч республикын лӱмжым нумалше да тудым тӱнямбал кӱкшытыштӧ чапландарыше ансамбль миен. Фестивальын тӱҥ шонымашыже Российыште илыше тӱрлӧ калык-влак кокласе келшымашым пеҥгыдемдаш, национальный тӱвыран кӱлешлыкше нерген эше ик гана каласен кодаш да сымыктышым вияҥдаш. Тиде фестивальышке эн вияҥ да кумдан палыме ансамбль-шамыч толын улыт. И мыланна самырык ӱдыр-влаклан да рвезе-влаклан кугу пиал лийын кушташ нунын дене пырля ик тыгай кугу сценыште. Условий почеш ме Москва олаште куштен улна кок номерым. Икымше тиде мемнан визитный карточка Шернур район куштымаш, да кокымшыжо тиде у постановка «Зов невесты» маналтеш. Кушто самырык ӱдыр кычалеш шкаланже таҥым. Ушештарен кодыман, тений Марий Эл кугыжаныш куштышо да мурышо ансамбльын шочмыжлан 15 ий темеш. Кызыт тиде куштызо, мурызо-влак да калык семӱзгарым шоктышо оркестр. Лӱмгечым 2 ноябрьыште кугу концерт программе дене палемдат, а тудым кызытак ямдылат. Программыште чылалан палыме куштымаш деч посна у постановка-влак лийыт. Иктыже Франций гыч, весыже Марий Эл гыч. Мут орган ден кӱсле нерген. Нунын коклаште келшымаш кыл лийын кертеш манын, ты марте нигӧат шонен огыл. Изиш шоналтымеке, репетиций-влакым эртарымеке, сылне концерт шочын. Тыгай сылне кас опер да балет театрын, тӱвыра да сымыктыш колледж дене пырля ыштыме паша лектышышт. Ныжыл, но тыгодым пеҥгыде семан усталык кас кажне колыштшын чонжым авалтен. Кугу орган да изи кӱсле марий сценыште икымше гана вашлийыныт. Тыгай концертым эртараш шонымашыже кенеташте лектын. Туге гынат чылажат кӱлеш семын эртыш. Тӱвыра да сымыктыш колледж пеленсе «Чинчиви» ансамбль тыглай огыл концертыш ӱжмашым моткоч куанен вашлийын. Кӱсле тӱрлӧ сем ӱзгар дене пырля эреак шоктен кертеш. Тиде шонымашым пеҥгыдемдаш гына кӱлеш, палемдат шоктышо ӱдыр-влак. Тиде концертлан ямдылалтынна уло чон ден ӱшанен, что марий калык семӱзгар, калык семым, тошто калык семым шоктенат кертеш и классикым шоктен кертеш. Кӱсле у илышыш, мемнан илышышке келыштарен, келшен толжо манын, кузе манаш рушлан, в ногу со времени лийже манын, орган денат шоктен ончена. Мынь умбакыже шонымашым симфонический оркестр ден кӱслем ончыкташ молан уке? Марий калык семӱзгар ден моло семӱзгар оркестр ден ансамбль ден тыгай у семым, у проектыште тӱрлӧ-тӱрлӧ семым кучылташлан, калыкым куандарашлан тыршена. Организатор-влак палемдат, орган да кӱсле йӱкым келыштараш неле паша лийын. Кӱслежын йӱкшӧ шып, тудо сцене гыч гына шокта, а теве органын семже тичмаш зал мучко. Сандене кӱсле сайынрак йоҥгыжо манын, тидлан микрофоным келыштареныт. Тыге концерт моткоч куштылгын эртен да кажне ончаш толшым кумылаҥден кертын. Тиде концерт поснак ойыртемалтше. Вет семым, мурым ме тичмаш вес могыр гыч почын пуэна. Тыште калык мурым, классикым да кызытсе композитор-влакын пашаштым колаш лиеш. Палемдыман, кӱсле да органын пырля шоктымыжо — тиде эксперимент. Тыгайже Марий Элыште гына огыл, тӱнямбал кӱкшытыштат ик ганат вашлиялтын огыл. Сем мастар Виталий Шапкин флейта дене шоктен, а опер мурызо Эльвира Курай мурым йоҥгалтарен. Тӱрлӧ жанр сценыште ик номерыш ушнен. Ме репетицийлан шуко жапым ойыренна. Семын тӱрлӧ семын йоҥгалтмыжлан кугу тӱткышым ойыренна. Эре иктаж-мом уым кычалынна. Тиде концертыште лач иктыжым ончыктена. Мый шонем, тиде усталык кас эше сценыш пӧртылеш. Вет 2018-ше, 2030-шо ийла республикынан 100 ияш лӱмгечыже вашеш тӱрлӧ мероприятийлан моткоч поян. А теве тиде концертым кугу пайрем вашеш шке шотан репетиций семын палемдаш лиеш. Ончаш толшо-влакат палемдат, тыгай сынан концерт пеш ӧрыктарыше, южо вере ласка сем, южо вере чоным тарватыше. Мый чӱчкыдын орган концертыш коштам. Кызыт кӱсле дене органын пырля шоктымыштым колын, мый йывыртышым. Мемнан кӱсле йот элысе орган деч нимыняр ӧрдыжеш огеш код. Тыгай сылне йӱк, мутемат уке. Мый шкеже Екатеринбург гыч улам, сандене марий мурым, семым икымше гана колынам. Тудо лыжга, ик вере мален колташ лиеш гын, вес вере чон помыжалтеш, уло кӧргӧ вургыжеш. Мыланем келшыш манам гынат, тиде шагал лиеш. Акрет годсек кӱсле марий калыкын илыштыже кумда верым налеш. Иктаж-могай пайремыште але кумалтыште тиде сем ӱзгар эреак посна верым налын. Чыла курымлаште тудым тӱрлӧ семын акленыт. Мутлан, 3-шо курым тӱҥалтыште кӱсле дене шоктышо еҥ-влакым ишеныт. Тиде сем ӱзгарым пытараш шоненыт. Туге гынат чыла нелылыкым чытен лектын, тачысе кечын кӱсле марий калык коклаште утыр шарла. Ий гыч ийыш кӱслем ачалыше, тудым ыштыше еҥ-влак шукемыт. Но нуно ик шонымашым шуктат: марий калыкын тӱвыражым арален кодаш да тыгай паша дене самырык тукымым шӱмаҥдаш.